Rak mo kau rujak teman bagai kila raya parawo raya barin nana raya bariwo kila wo thana ni nai tong dago na raya me malai phainyai na raya malai mo pore hai thang nai goriya wo ko pikra wo thanai pikra ni bisingo ajaga goma dewi nara bahai nai an pore no ba khalai nai ini thangai kaham hamya parawo thangai bo ka okra sakrano bo kam sara apro pare ka wona ai nai tini no khalai manita Engko tabu okala sini aja. Thangai sini tabu Jotono. Dah aja hambai. Kam ketemu jaga bal kina kam Tabu baba goria phai sok pai kya baba korno bijoy jamate ni lamao himi tongo tabu buni nogo hablainai habai kaham hamya kok sunglainai tini sengainyai tabu bo phainai abon bagai tabu lama joto himlajak dol dol ke gari ni punno jaga gari thangena bagai nokhlawo lama odego kalang thangai himlai tongai to tabu baba goria hanya hai sok pai kya baba goria motai asungmani thai jaga pitra kamigo oro nok phangni goria ni nogo tabu baba hanya hai motai khulumnai baba goria abon bagai tabu jotono tui kathar ke tui sarai bisingo jotono hablainai ke tabu baba goria habai tongo ai tong di nong nok nongnai Apa kan? Ya pasti. Sekarang ada live. Baba nang tini sini o narayan korno bijay jamati ani nogo thangai tamhnai malai phaike kisa saikhanar gadi lukurong no kaham hamya tabuk tayaba to malai phikya korno bijay jamati beto malai kya malai man pore obai kaham hamya ko salai phikya ang tabuk pitra bo baba goriani oro bani ni asan tong ba oro tong ma ba bo agi tong mui tong ma ba pala jagai tong ma ba ai ngem ini omundila hapai uka ang oron tabok gongo dewi nora hapai na dengan obonta ke baba ke boto nono agi je joli jang mani ke lukurok to belai khano 12 tarik na singlajak ke tini nong to bobai malai kokro salakya ke malai buni mondir go habka habai phaimani ya golo bobai tam hnai kokro salakya kisa saikhanar di obo joli matoi ba kaisani kok kheregi saitoma bagai bo saikhanar kani so
abo to kok turi ang mozolia bozoli tong tong bini joli mana nyom bini bekana ang methe pakia ang kubui lama tong ang kubui lama hima bagai ang kubui no punung na hine ang guri bui punung ka ba gam baksa no bini para thanga ke bujak na potong ang bui na rakba paran borok jotono nari gui tong abo jotono semani tong ang kaisani mundilo ba kaisani borok bai ba bo narayon ka narayon bini kok saman chalia bo nang bujak pakia pai kaham kok bini matanyo naikya kubui nuka asunutan bisingo kebengge kok bang rengnai saborong thotong ke abo ba ta manai boi kaisa kaisa kok simpini go bini ke bahai bini ke birai oro kotor cikon seru at thani no borok ba munchuni bekhaya de ba munchini kok asa kono kopalai kesen kubui ni sekla thini no ang kotor ang cikon najak abo no to kunana kok turi tabo haini ang malai ni mong sukong pakia abo to bini mo joli mongkuri ani mo joli mongkuri matai boroi borok malai tonan ke yam hakin tonan ang kubui nung bi nogot nukla thangma bai nono ang thup bunan thangma ro ma bo buna bagai narik ke amo malai ke tabo jukti ingka kaham ingka asung norok nai tomani borok ang tao genga debini nogot thangana hanya hai sok pakia baba tabu Ganga Devi Jamateni nogo boni mutai nogo baba tabu sogunya sokpai dupkati mombati sogunya tabu bo jagao sokpanye khulumnani chaitugui tongo dupkati rok sogui ego tabuk no sokpale drok mombati rok soklajak sogui tabu no sakat boni nogo baba tabu kaisa ke kamsa bagnai pitra kami o tabu Ganga Devi Jamatiani nogo phainai baba jottono no kangsa ke rikutu bagnani bagai chengkha tabu borongni parani joto tongsak o elakani borongno 100-150 ja kamani bebak bagnai abon bagai baba gamsa kothar bebak langjak omo bong parao bagna bagai tabu jottono bagnai joto lokorok naitongdi phunungnai sabo sabno baba tini bagnai o je rikuturongno jotono kangsa ke bagnai ngam samai nó gan này cái gì thấy là không phải gì có rất là tóc nó gan là cái này thấy Baba Korea. Helakar guru boy jatuh belakang, mau jaga nih mau coba.
Mobile đâu có nuôi ác da. Mobile Mai khen thì này 는 뭐가 갑니다. 창문도 보고 사람들 미창 거든요. 미창 거서 한번 nó biếng thay cho. Nó thì malai đừng mà ta màu cô vui làm mà 힘이 타나이 바지 라마나 좀 거냐 아 바게 나 빠작 계속가 공 대만은 힘이 나지 가슴 곧 Chuyện mấy rồi đó. Bisrong Onjoni o Poddonogor Robindro Hanjangnai je Baba Goria nei khana kana bole engko bo tini phainai o Ganga Devi ni nokhlao phainai tini bori bostro dan damani nini bukha rok bahai ma tonga kisa hai khana rodi ane buka bata mang ba ane buka ba ang ba sereng sereng dak to hata ang balai khosi bunga balai bu haza wa ang joto na haza joto na maya butong ane baba tong ta butong aji butong ang joto no ane buka ba ke ang baba no kono sai to baba asi ba thong sung na botai kama ro na nyable baba sung na jotonan na joto na kono ba ka